Hey! Oy! Ano? Kaya, basketball. Kamo la anay, padi. Basta anak yana. Kita an kinukurya na kanyang chemistry. Ano ito? Pakita. Kuri damahin. Ya. Sunod na nga, next week pa ito exam. Ayaw ka, padi. Maurin magka-memorya, maurin maghinabol. Kamo la anay, padi. Pass la anay talaga. Wala ka dida. Nurse. Ay, hala, LL, palihog ak it pagtuon, mga alas 10 pasado. Adi la ka baryo, may-ada ko papaliton. Elsid, ano it imo itsura nga parokit nalugi? Ano it imo ginre-reviewon? Hala ka, di, bakit, ah? Mga igo gadama it. Di ba? Makuri. Yana pa la ngani nga school pa la, kinukurian na. Asa pa ngay-an mag-college na? Ano daw la ate kung di na la mag-college? Parehas man la, mga tangkos diri. Parag-uma la gakaklabas. Oh, siring. Kay ate, laksi la ngani. Pagsumat, kumusta gud it im pag-eskwela? Bangin ka la nagkikinating. Hibaroan ngani nira. Iga, kikinating. Ano? Ano ma, kinukurian ka la it im subject. Tataw-an man la ak nim ada. Siguro, kay bangin ak bumagsak. Nagre-reviewhon ak. Tapos di ngay-an magawas sa exam an ak gin-inaraman. It ak mga classmate, mga baltek, magkarit. Tapos danay grupo-grupo pa nga nag-aararam. Kaano mga di ka makipaggrupo? Maupay ngani, it nga may-ada irindig para pag-aram. Naawod ma ak. Pero makuri daman it waray babroan. Asa nagre-reviewhon na la ak mag-usaan. Kabangin daman ak hindi graduate, hindi ak mag-aram. Kay, asya gad la it, parumit na kan una. Wara man it masayon, ubos man it magkuri. Ano pa daw la, ano, nagkaroon na trabaho? Nurse gad. Asya man it in demand. Pero pwede it nga. Nurse na la ak largo, wara na nga pag-ineskwelahin. Nga bata, wara ka pa it pagtigaman, an kan nanay ko. It nasagfarb ko. Iba ma it, lubi man la it didto it trinabaho. Ano man it an labot han pagiging nurse? Hala, nga bata, wara utang nga kaburut-on. Dako it an ira it nahibulig ha aton ngan dinhi han aton barangay. Ngan ayaw la iglala an ira mga lubi nga ginagamit. Lubi, tawo, magpaprehas la it hira. Ano? Kung makarit ak ate, diin ka na pakakuha? Kadidto, kadidto, it nga puno it lubi. Si ate, didto na da. Kinukurian na ngani ak. Kay giseseryosohi ka man masyado. Pero balitaw, Nonoy, it kinabuhi, paro la hit lubi. Uy, Mano Ruben! Ano it im dara? Lubi. Para daw paaruha ak. Iya, iya. Pero iti maroon. Mausagad la, Mano. Iya. Thank you. Yadi, nakita ka hin nga lubi? Labot la nga kasingtig, ay ni it im ulo. Pero balitaw, Nonoy, paro ka la hit nga lubi. Maaram ka nga diri la asya it im tubtuban. Diri ka la asya. Kay di ba, may-ada na la hit tigda nagkakatata? Nakakasighot ngani lugod. In nga bata, may di man la nim. Ngem sinisiring nga mga labog, pinanhihimulusan la gihap it dinhi. Wara hit sinisiring nga sighot, kaubos it pinanhihigamitan. Imbis nga nakabalandra la it nga mga lubi hit at mga kalsada ngan salog, ginhihimo it nira nanay nga panalapian dida hit ira co-op. Natatagan pa hira nanay hin bisan guti nga kantidad, nakakabulig pa magmalinis dinhi ha aton. Paro la it ha im, may potensyal. Kay kun karuyag talaga nim mag-nurse, panialo, paningkamot. Bakay naman la kadinako ka nga nahiara ka nga sugad ka hit, matuyang ka na la daman nga sugad ka na la hit kadet kahasta. Ngan hi ikaw, it nga im sinusugad nga shortcut, maaram ka hit nga imposible it. Paro man it siya adi nga lubi, imposible it nga sa kapagpiyong la nim bag na hiya diretso. Halaba nga it nga proseso. Paro hit kanda nanay ginbubuhat, kinukuha it binunot, asya it ira gagamiton nga fiber, panhimo hin bag, floor mats, ngan damo pa. Idi pa, kulawit nga co-op nira nanay, maaram hira hit sinusugad nga unity. May paragbirik hit kariton para magtirigub an binunot, ngan may naman paragkapot hit kaluyo nga katapusan para maunat la hiya. Tapos burublig pa hira hit paghihimo hit produkto. Salit hi ikaw, ay pag-inawod-awod hit pag-aaro hin bulig hit grupo. Kun maaram ka, mga makakabulig hit hira hain. Kun may-ada daman magkukusa hin pagbulig, karawta. Maaram ka hit DAR? DAR? Oo. Department of Agrarian Reform, ada it. Basta DAR. Asya it an pinakadako an binulig han kanda Nanay Coop. An mga kuan ngani, mga gamit, mga seminar, an ira it mga produkto na hiningadto han trade fair ha Manila. Tapos at na may pinalit han ira mga bag han pandemic nga naghatag pa hin ayuda? Pwede, pero iba it. Kun diri dara ha DAR nga nahatag ha ira hin kinaadman paghimo hin produkto nga gamit it binunot, diri at magkakapapalit. Ano mit nira pagbinulig? Diri ak maaram, pero asya man talaga it dapat, di ba? Buligan it mga dapat buligan. Kaangay ko la asya gud it ira trabaho ada. It buligan it mga nanginginahanglan hin bulig, hin mga andam kumarawat hin bulig. Karawat bulig. Tapos, maraot it kabalyo. Ano naman kuno it kinalaman ha? Han nga talaga ginhinakan. Ikaw na la it bahala kun may-ada nim nahibaroan nga pwede nim magamit hit im kinabuhi. Basta tak masisiring ha im, it SAGPharb ko. Andam it hira pirmi kumarawat hin bulig, hin naghahatag it hira hin oras ngan hin kusog para hit ira grupo. Paro man la it ha im, kun andam ka kumarawat hin bulig, ngan hin kun tinatagan nim hin importansya it mga nabulig ha im, bangin lugo mas mapasayon pa lugo it im pagminalakan nga nurse, di ba? Pero, asya it tak masisiring ha im, wara masayon. Aada na la it ha im. Hala nga manunubang, iin alas ano na nga nagpipinakiturab la ka im. Nga di pa makinhabari. Hoy, pagtuon ha, anak tugon ha im, kadi ak. Sige, pag-inay. Makuri man talaga mag-inusaan. Makuri liwat hunahunaon nga bangin kun ano an aton kamutangan yana, amo la gihapon an aton tubtuban. Tama hi Ate Lita. Sugad an mga lubi dinhi ha amon, diri la dinhi an akon tubtuban. Waray ngaradtuan it akon pag-inusaan. It aton pag-inusaan, tanan man kita naglalaom nga tumubo. Diri la dara han pagbulig han iba, kundi dara daman han aton mga kamot nga andam kumarawat han ira bulig. An lubi maupay nga tanaman, an tuba ha daol gigikan, nasaklay han kawit. Kami an San Gabriel Farmers Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative han Borongan, Eastern Samar. Salamat, DAR! Diak nagtatangis han kawaray banig, an gintangisan ko an kawaray diri. Ini nga lawas ko nga naghibik, hibik, daw sugad hin batang magpuro-puridi. Diak nagtatangis, diak nagtatangis han kawaray banig, an gintangisan ko.